Nos tin cu bay wak con como Land Aruba ta bay soluciona esakinan, sea den forma di ja, un studentenflat di nos mes, si tin e finanzas pa pone na tipo di cos aki, pero ora bo ta bisa na cua stad nan bo ta bay haci y ken ta bay beheer, con ta bay atende cune, ken ta haya preferencia pa haya cierto kamers dan, pero dus e ta un discusion ja, largo y logistica con ta atende cune. Nos ta encontra e mesun cu bo bisa storia, mesun preocupacion pa studiantenan cu ta preparando nan mes pa bay studia den exterior. Primordialmente, nos sa cu vooral pa Hulanda, ta un reto grandi pa kamers, pa huisvesting, pa tur e tramitenan cu nan mester procesa pa esaki. Mi kier haci un apelacion echt na studiantenan, na mayornan, decanonan cu ta guia nan den proceso aki pa echt pusha nan pa nan por follow up cu e registracion di nan posicion como studiante buscando un kamer na Hulanda, cu eigenlijk na momento aki bo ta wak tur aña tin mesun problema. Dus mi ta kier enfatisa esaki pa corda nan cu esaki nan ta hunga un rol y pa no laga esaki bay, pasobra mas bo warda, mas ora mas problema bo ta haya ora cu bo yega Hulanda na augustus, september, pa haya un lugar pa keda y por ta temporariamente bo mester keda por ta serca un amiga, serca un famia, y no ta tur hende tin e facilidadnan. Cu esey tambe mi kier corda tur studiantenan tambe over di deadlines, over di aplicacion di nan studielening, pasobra durante, aunke cu hopi hende a haci e peticion aki nan, durante full trayectoria cu bo ta wardando pa un aprobacion final, cu pa rekening cu tin otro deadlines cu mester entrega documentonan cu e departamento ta exigi, y pa corda riba esakinan, pasobra ta hopi importante pa e ora na departamento pa procesa e peticion pa asina atrobe no cay atras of cu esaki wordo rechasa pa falta di documentacion cu mester a entrega. E otro aspecto cu mi ta kier a trece dilanti tambe ta cu nos tin corda na nos studiantenan, vooral cu ta bayendo paisnan cu ta costoso manera Canada y Merca, cu Aruba tin hopi acuerdonan, MOUs firma cu ta duna tuition preferencial of tuition rebaha pa nos studiantenan, y pa tira bista riba e website di Departamento di Enseñansa pa wak cua ta e universidad, cua ta e colleges cu ta ofrece esakinan, pasobra hopi biaha bo tin manera, por ehempel, na Florida bo tin e Luck Scholarships cu, aunke cu ta eta habri, cu ta ofrece in-state tuition pa tur state universities, locual cu no ta conoci ta cu state universities aki por opt out di e in-state tuition otorgamento aki.